Maranata, Señor ta biniendo, tres di yanüari, E tempu di evaluá. Pasobra Señor ta un Dios di konosementu, i serka dje akshonnan ta wòrdu pisá. Un Samuel dos, versíkulo tres. Mi a mira un angel pará ku un balansa den su man, pisando e pensamentunan i interesnan di e pueblo di Dios, espeshalmente di e hóbennan. Den un skòter tabata tin e pensamentunan i interesnan dirigí na shelu, i den e otro tabata tin e pensamentunan i interesnan dirigí na tera. I den e skòter aki, tur e lesamentu di bukinan di kuenta, e pensamentunan di bistimentu i prònkmentu, banidat, orguyo, etc. A wòrdu tirá. O, ki un momentu soleme! E angelnan di Dios parando ku balansanan, pisando e pensamentu di su yunan, esnan ku ta claim di ta morto pa e mundu i bibu pa Dios. E skòter ku tabata yená ku e pensamentunan di tera, banidat i orguyo, rápidamente a bai abou, apesar ku peso riba peso tabata ròl kai for di riba e skòter. Esun ku e pensamentunan i interesnan ku tabata dirigí na shelu, rápidamente a bai ariba, miéntras ku e otro a bai abou. I ai, kon leve e tabata ta! Mi por konta esaki pasobra mi a mir'el. Pero nunka mi no por duna e impreshon soleme i bibu ku a wòrdu grabá riba mi mente, miéntras ku mi tabata mira e angel ku e balansanan pisando e pensamentunan i interesnan di e pueblo di Dios. E angel a bisa, Tal hende asina ei por drenta shelu? Nò, nò, nunka! Bisa nan ku e speransa ku nan ta poseé awor aki ta en bano i ku a ménos ku nan repentí rápidamente i optené salbashon, nan mester peresé. Mi a mira ku hopi ta midi nan mes entre nan mes i ta kompará nan bida ku e bida di otronan. Esaki no mester ta asina aki. Ningun hende fuera di Kristu a wòrdu duná na nos komo un ehèmpel. E ta nos berdadero ehèmpel, i kada hende mester lucha pa surpasá den e imitashon di dje. Mi a mira ku algun apénas sa kiko apnegashon òf sakrifisio ta, òf kiko e ta nifiká pa sufri pa e bèrdat su kousa. Pero ningun lo drenta shelu sin hasi un sakrifisio. Un spiritu di apnegashon i sakrifisio mester wòrdu karisiá. Algun no a sakrifiká nan mes, nan kurpanan, riba e altar di Dios. Nan ta konservá un karakter impulsivo, di mal beis. Nan ta satisfasé nan apetitnan i ta atendé nan propio interesnan sin tene kuenta ku e kousa di Dios. Esnan ku ta dispuesto pa hasi kualkier sakrifisio pa bida eterno lo hañ'el, i ta bale la pena pa sufri p'e. Ta bale la pena pa krusifiká e ami p'e i pa sakrifiká tur ídolo p'e. E peso di gloria muchu mas grandi i eterno ta guli tur kos i ta tapa manera un eklipse tur plaser terenal.